Pozivam svoje dečake i devojčice da se druže s nama na Zvezdinom kampu u Vrnjačkoj banji i na Zlatibor. Dođite se, družimo i dobro zabavimo. Pozivam sve dečake, a posebno devojčice, na košarkaški kamp Crvene zvezde u Vrnjačkoj banji. Budi i ti deo Zvezda. Pozivam dečake i devojčice da u što većem broju dođu na Zvezdin kamp koji se održava u Vrnjačkoj banji na Zlatiboru. Vidimo se.